Puoi fare
þetta, þetta var til langa klippingu, hérna, þú kannt langa. Þú kannt langa klippingu. Þú klippir fyrir byttu. Já, þú klippir fyrir byttu, svona, bytta. Nei, eru við með teik? Eru við með teik? Byttu út áttur. Come on.
Men lugn, det kan gå där. Inga bekymmer, inga bekymmer. Handen! Anna, bilda saman miðinni! Ja, bilda! Þú ert byrja með önnu! Nei, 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 banka! Bekka! Þú ert skittan í vörn! Þú ert miðjan í vörn! Ja, miðja! Árnaldís! Árnaldís! Já! Anna. Hey, Birta, Birta, roller, roller, roller. Ja, ausgemacht. Wir haben gerade gesagt,